Opa! Opa! Wow. Yep, yep. Jeppa! All good. Yep, yep. Vamos. Whoop. Thank you.
Jeppa! Jeppa, va! In the end of this trail is more steep, but you don't have roots neither rocks, so perfect. Yeah, only corners and down, corners down. Okay. This one. A little bit wide. Yep! Tight corner. Nice.
Yeah! Yeah, boy! Let's get it! Yep! Yep.
Up in that speed. Nyt ei ole Janista edessä. Mennään tätä. Jotenkin tuntuu, että vähän että alusta. Se vähän niinku liikaa tiputtaa mä ensin tractioni.
kovaa. Trump! Wow! Tää voisi kyttää. Shaky ones.